Cogadh, 's e rud sgriosail a th' ann, chì sinn dè cho olc 's a tha daoine. Tha Agarema agus Rodnam a' sabaid an-dràsta. Thòisich e 3 bliadhnaichean air ais. Tha daoine a' sabaid ann an àiteachan eadar-dhealaichte, fir, boireannaich agus clann. Chan eil a h-uile duine a' sabaid anns an aon dòigh. Tha rudan eile ri dhèanamh, rudan nas duilghe is dòcha. O bhobh, nach can e. Cha b' urrainn dhomh. Math fhèin, fhuair an litir a chuir mi thugad. Sgoinneil, bha mi airson a dh'innse dhut. Fhuair sinn e. Dìreach mar a thuirt thu, bha an taigh sàbhailte, ach cha robh e cho sàbhailte ma-thà. Mìorbhaileach. Tha mi toilichte gun robh cothrom agam a chuideachadh leis an seo. Tha mi deònach rud sam bith a dhèanamh airson Rodnam. Tata, tata. Fios agad, nuair a lorg sinn thu, bha mi caran amharasach, ach tha a h-uile rud mar bu chòir. Agus an obair a tha thu a' dèanamh. Ladar a bh' againn. Tha a h-uile duine eile a' tighinn ann am mionaid. Gabh cathair. Talia, seo na suidheachaidhean a th' againn. Ghlac sinn neach-brath agus fhuair sinn fiosrachadh às. Ach feumaidh sinn a chur gu bàs. Talia, nì thusa sin. Thog thu, nuair a tha a h-uile duine eile a' dèanamh planaichean suas. Tha mise airson earbsa a chur annad, bu toil leam sin a dhèanamh. Ach feumaidh tu sealltainn dhomh gun urrainn dhomh sin a dhèanamh. Cuir gu bàs e. Tha mise a' glasadh an doras gus a bhith deiseil. Chan eil earbsa aca annad. Tha fios agam. Bidh iad ga mharbhadh. Tha fios agam. Dèan e. Tha mi duilich. Tha thu sàbhailte a-nis. 'S truagh sin, 's truagh na thachair an latha sin. Bha cus fiosrachaidh aig an dithis aca. Smaoinich iad gun robh iad glic, ach chaidh rudan gu tur ceàrr. Feumaidh mi falbh. Feumaidh mi a dhol gu m' obair. Chan eil fios agam cuin a bhios mi air ais. Tha fios agam. Tha gaol agam ort. Bi sàbhailte. Tha fios aca air dè cho cunnartach 's a bha an obair aice. 'S truagh nach tàinig a bhean dhachaigh gu sàbhailte, ach tha iad còmhla a-nis.